Яваплӑхран хӑраман, йывӑрлӑхра парӑнман, пӗр вӑхӑтрах черчен те хӑватлӑ хӗрарӑмсем канмалли кунсенче пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Спорт тумӗ тӑхӑннӑ тӗрлӗ ӳсӗмри пикесем пуҫласа ҫапла 5 ҫул каялла тӗл пулнӑ. Кӑҫалхи спорт уявӗ пирки малалла Татьяна Раевская корреспондент каласа парать. Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленнӗренпе сахал-и нумай-и кӑҫал 53 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пӗрлӗхӗн хастарӗсен тивӗҫӗсем анлӑ. Ача амӑшӗсене, ачалӑха, ҫемьене хӳтӗлесси, пурнӑҫри йывӑрлӑхсене кӗрсе ӳкнисене пулӑшасси тата ытти те. Халӑх сывлӑхне упрасси вара хӑйне уйрӑм вырӑн йышӑнать. Хастарсем хӑйсен тӗслӗхӗпе сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмаллине ыттисене ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ спартакиадӑна пуҫласа 9 ушкӑн хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал спортпа туслисен йышӗ 300 ҫынран та иртрӗ. Вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн кам спорта юратать, кам спортпа туслӑ пурӑнать, вӗсем яланах ырӑ ӗҫсем тума хӑтланаҫҫӗ. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, ҫакӑн пек пулӑмсене, спорт вӑййисене хутшӑнса ҫынсем пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ, зарядка тӑваҫҫӗ, чупаҫҫӗ, утаҫҫӗ тата ытти тӗрлӗ тӗслӗ лайӑх япаласене тӑваҫҫӗ. Вӑл мӗн ҫинчен калать? Ҫынсем пӗрле пурӑнасшӑн, пӗрне-пӗри хисеплесшӗн, пӗрне-пӗри юратасшӑн. Виҫҫӗмӗш, вӗсемпе пӗрле ачисем те килеҫҫӗ. Паллах, уяв чыславсӑр пулмасть. Хӗрарӑмсен юхӑмне уйрӑмах хастар хутшӑнакансем хисеп хучӗсемпе парнесем тивӗҫрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Рябинушка клуба ертсе пыракан Нина Степанова та пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗнчен сехет илни уйрӑмах кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерет вӑл. Нашему клубу скоро будет маленький юбилей – пятилетие. Ҫитес вӑхӑтра ушкӑн юбилейне эпир паллӑ тӑвӑпӑр. 5 ҫул пулать. Пирӗн коллектив ҫав тери туслӑ. Шӑпах вӗсем тӑрӑшнипе мана паян ҫакӑн пек чыс турӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Тав сӑмахӗ калас килет вӗсене. Кӑҫал эпир коллективпа Сочи хулине ҫитсе килтӗмӗр. Ыркӑмӑллӑх концерчӗсемпе час-часах районсене тухса ҫӳретпӗр. Юрлама юрататпӑр. Спорт уявӗсене ҫулсерен тулли кӑмӑлпах хутшӑнатпӑр. Кунта пуҫтарӑннисем ишме те, чупма та хастар пулнине хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Волейбол выляма та, дартс, теннис енӗпе те маттур вӗсем. Хӑйсем вара ытларах спорт ташши килӗшнине пӗлтереҫҫӗ. Кӗвӗпе килӗшӳллӗн хусканусем тума яланах хавас вӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкарта чӑннипех те спортпа туслӑ, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Аслӑ ӳсӗмрисемпе танах шкул ачисем те канмалли куна пӑхмасӑр ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ. Хальхинче вӗсем велосипед ҫине ларса кӗркуннесен илемӗпе киленчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле республика Пуҫлӑхӗ те ҫул ҫӳреве тухрӗ. Мы любим спорт! Спорт – это мы! Спорт для нас норма жизни! Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.